Biuta na soka. Dua na kisi keitou a lai qarava. E tolu na cauravou ratou kabata dua na bai ni vuaka, ratou vakamatea na vuaka. Kaci toka yani o taukei ni vuaka. Kemudou kila qori noqu vuaka? Tiko lo, iko sega ni kai vanua oqo. Kemudou kila ni cala na ka dou cakava? Tiko lo, sega ni lewa. Sa kacivi na kisi. Soli mai vei au na kisi, au sega ni kila, au a sega ni tu vei au na list nodratou kisi. Ka ga au kaya vei iratou, boys, mai. Dou kila ni cala? Sega, keitou sega ni cala. Ke lako i loma ya, duri na mata i marama ni lewa, vosa vavinaka, kua ni o rai sobu, kua ni o mila ulu, baleta o koya na rawa ni tauca vakalialia mai na itotogi. Tukuna na ka dina. Au a sega ni namaka na ka ratou a lai kaya e loma. Sa duri o matai. Vakamacalataka na cava dou vakamatea kina na vuaka. O yau na luve ni tui. Noqu tutu na tui ni vanua oqo. Au lewa na vuaka, au lewai koya. O koya e sega ni kai vanua oqo, o koya e vakawati ga mai ke. Lako na kena karua. Vakamacalataka na cava vakamatea kina na vuaka. Ka ko noqu ratu e gone vei nona ratu ko e vosa oti ya. E au na kai vanua oqo, au lewa. A qai yani o kena katolu. Sa sega na lewe ni vua, vosa vavinaka, kua ni cuva sobu. Ka ko yau noqu nana na ganedrau nodrau ratu. O yau vasuturaga i koro oqo. Kena ibalebale ya na ka kece au tara, e warai ni dua e rawa ni vosa kina. Na lawa e cici ga nona cici. Law is law. Ni o tara vakatawa dodonu e dua na iyaya e sega ni nomu, ra charge tu kina oqo na luveda. Offence of theft takes and carries away without the owner's consent, 9 to 15 years imprisonment. Veitataunaki kina vei kedatou, ia na siga oya na itotogi a qai tau vei tui, vei liuliu ni yavusa. Baleta ni a warai ni vakavulici iratou, ke o turaga mo vakaturaga. Turaga e warai ni tukutukuni koya, e warai ni dokadoka. Turaga e maroroya na tamata vulagi, e maroroya na iyau ni vanua. Na ivakavuvuli ya, ya na nona dodonu na gone me vakavulici vakadodonu. E drau tiko na dodonu nei gone. E sega ni dua na nona dodonu e tu i kea, o koya me lewai koya vakataki koya. O koya ni curu ina matamata ni koronivuli, align his hundreds of rights to the 100 school rules. Ni curu i loma ni koro, align taka na nona dodonu ki na lawa ni koro. Ni curu ki valenilotu, align taka na nona dodonu ki na lawa ni lotu. Isa balaga mai na noqu sere tale. Meu bau rogoca li na domomuni. Vakanananu tu, nanuma rawa li. Kamikamica tu, kauti au lesu. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. Tatadra voli mai, au na talei koya. Meu bau yabeta lai kena sala tu. Liu tu tadua ga, nanumi kemuni. Kau galili tu ga, kauti au lesu. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. Au vei kemuni ena Radio Bula Duavata San Francisco, Lagani Rabukawaqa, me da waraka kina na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito vata kei na draki. Vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai, sega ni veisau vakalevu na itukutuku ni draki edaidai vata kei na siga ni mataka. E yakavi tiko ni Vakaraubuka oqo e Santa Rosa, e sa siga levu tiko ni Vakarauwai mai Viti, na noda vanua e vakaraitaki mai ni daumaka tale tiko ga kina na draki. Eda vakarogoca tiko na noda itukutuku ena 12 na kaloko. Ni bula vinaka. Na itukutuku ena noda vanua, e dua na gasau kuro vanataki e a lutu mai ena wasa Pasifika ka vakurabuitaki keda eda tiko kina. Qo na itukutuku nei Sitiveni Rabuka na Prime Minister. E kaya ni a vuka mai na gasau kuro oqo mai China, ka qai kosova mai e ono na iwasewase ni vanua mamaca kei na wasawasa ena wasa Pasifika, ka qai mai lutu sara ena noda wasawasa, ka vakaraitaka kina na Prime Minister o Rabuka ni rau se qai veivosaki oti sara tiko ga kei na peresitedi mai China o Xi Jinping, ka sa vuka mai na gasau kuro e kurabui vakalevu baleta ni veitalanoataki sara tiko ga na veisaututaki e wasawasa. E kaya o Rabuka ni vakurabuitaki koya na vuka mai ni gasau kuro oqo, ka vukaca tiko mai e 11,000 na kilomita. Qai mai tau sara ena Pasifika, ka vakavuna vakalevu na ririko ni da rogoca na itukutuku oqo. Eda raica kina na veika sa tu na veiyasai vuravura nikua kei na nodra iyaragi. Eda tiko welewelei sara ena Pasifika. Ia oqo sa qai vakadinadinataki ni sa rawa tale ga ni vakaleqai na noda bula ena veika era bulia kei na iyaragi era sa tu oqo ena veiyasai vuravura. E kaya o Rabuka ni balavu ni vanua e vukaca tiko mai na gasau kuro oqo e veivakurabuitaki. E qai vakaraitaki tiko mai ni ratou sa kaya mai China e nodratou na gasau kuro ya. O ratou a vakatovotovo tiko kei na matanitu o Rusia ena dua na vakatovotovo vakaivalu e takali. E kaya na Beijing Defense Ministry, tabana ni veitaqomaki mai Beijing, mai China, ni gasau kuro vanataki oqo e toka kina e dua na ulutoa, e dina ga ni sega ni tiko kina na gasau bula me veivakarusai se veivakamavoataki. E kaya ni vakatovotovotaki wale ga na kaukauwa ni vanua e rawa ni vukaca na gasau kuro oqo, ka vuka mai China. Ia, donuya na vakasama a laki cauraka ena Bose kei Vuravura na United Nations na peresitedi ni noda matanitu na turaga na Tui Macuata, Ratu Wiliame Katonivere, ni a kaya ena matabose kei vuravura me sa rauta na vakatovotovo. Oqo e vakayacori tiko oqo ni rawa ni vakavuna na leqa, vakatubura na rere kei na taqaya vei ira na lewe ni vanua, vakabibi ena wasa Pasifika. E vakaraitaka na tikina oqo na noda peresitedi mai na matabose kei vuravura. Ia ni rau laki veivosaki na noda Prime Minister kei na peresitedi mai China, rau veivosaki oti sara ga, ka tubu mai na gasau kuro oqo ena wasa Pasifika. E kaya na peresitedi ni noda matanitu ni rawa ni taqomaki na noda vanua ke bau toka vakalailai vei keda na veidokai, me da kakua ni ia na veivakarerei ena sala ni kauyaragi vakamataivalu, me vaka na vakavuka gasau kuro ka vakayacori oqo. E kaya o Rabuka na Prime Minister ni dodonu me a vakamatatataki mai na tikina oqo kei na veitikina rerevaki e baleta na vakatovotovo iyaragi era vakayacora tiko eso na matanitu. Na noa e a kaburaki tiko kina na nodratou kau ena mataveilewai na mataveivaqaqai ni ovisa na vunilawa vakacegu Aiyaz Sayed-Khaiyum vata kei Shanaaz Vos, e dua ka veiliutaki tale tu ga ena kabani ni vuka, na Fiji Link, vata kei na dua tale na vakailesilesi e cake ni Fiji Airways. E kainaki na veilewai oqo ni sa qai loku na vula ka tu mai, na vula o Noveba, me rogoci tale kina na nodratou kisi na lewe tolu, e baleta na nodratou a vakadonuya me vakavodoki na iyaragi kei ira era kauta voli ena dua na ilakolako nei Khaiyum, vata kei iratou na matayadra mai na mataivalu eratou tauri iyaragi, na dakai vata kei na gasau. E vakaraitaki mai ni sa ratou sa bele mauti na ilawalawa oqo na le tolu, ena ilavo e 10,000 na dola dua. Ka ratou sa na qai basika tale mai ena mataveilewai, sa vesu tiko na nodratou ivola tara ni curu vanua na passport, ka ratou sa vakaroti me ratou kakua ni veitalanoa se veitaratara kei ira na ivakadinadina ena kisi oqo. Eratou na qai basika tale mai ena Noveba, ena yabaki oqo, na ika14 ni Noveba ena vula ka tu mai, me mai rogoci kina na nodratou kisi. Ki na qito, e vakaraitaka o Mick Byrne, na dauniveivakatavulici ni noda timi ni vanua na Fiji Water Flying Fijians, ni a sa vakayacori oti na veivosaki me baleti iratou e lewe tolu na noda dauqito, eratou se qito tiko na gauna oqo mai Otago, mai Niusiladi. Ia sa vakayacori oti tu na veivosaki e baleti iratou me rawa ni ratou na mai curu tale ga ena noda timi ni Swire Shipping Fijian Drua. O ratou na noda cauravou oqo, eratou sa qito voli ena timi ni Otago mai Niusiladi, ka ratou vakaitavi tale tiko ga ena NPC, na National Provincial Championship mai Niusiladi. Oqo o ratou na cauravou eratou sa veivosaki tiko kei na timi ni Viti, Timoci Tavatavanawai, na dua vei iratou o Jacob Nipskin, Ratu mai Tavuki, vata kei Jona Nareki. E nanumi tiko ni rawa ni ratou na curu mai, ia e se tiko na nodratou konitaraki na veidinadinati vata kei na timi ni Niusiladi na All Blacks, ka ratou sa sainitaka oti. Ia kevaka eratou rawa ni galala mai kina, sa na rawa ni ratou vakacurumi mai ena noda timi, sega wale ga ena Drua, e rawa sara ga ke ni ratou vakacurumi yani ina Fiji Water Flying Fijians me ratou lewe ni timi ni valataki vanua ni Viti. E dua tale na itukutuku se qai baci vakaraitaka wale ga oqo o Waisea Nayacalevu, na kavetani ni noda timi ena yabaki sa oti. Eda kila ni sa lako tiko na veitalanoa, na veivosaki, sa vica oqo na macawa me baleta na nodra ivotavota na cauravou ka se bera tu ni saumi kei na ivakarau ni veiqaravi ni Fiji Rugby Union ena nona maroroya ka cakacakataka na nodra veidinadinati na cauravou. E kaya o Nayacalevu, koya na veitalanoa e caka tiko oqo, e sega wale ga ni o qai yaco ena gauna eratou kainaka tiko oqo ena yabaki sa oti. E sa dede, sa vica na yabaki ni vaka tu oqo na veiqaravi ni Fiji Rugby Union, e sega ni dua e a tukuna, era sega ni vosa na cauravou, ia era galu tiko ga ena vuku ni veika era qaravi kina. Ia na veidinadinati e vakayacori baleta na vukudra sa dede sara. E dua na turaga e a vakailesilesi tale ga ena Fiji Rugby Union, o BJ Mehta, se qai vakacegu ga oqo, se kerea ga nona vakacegu. Bau dua vei iratou na manidia ni Fiji Rugby Union. Ia o koya e a veivosaki voli vata kei iratou na cauravou me baleta na nodra ivotavota vakabibi ena tekivu ni yabaki oqo, na nona qito na timi ni Viti vata kei na All Blacks mai San Diego. ka sega tu ni matata vakavinaka na veidinadinati ni nodra ivotavota na cauravou. E dua na itukutuku e vakaraitaka qo na yaca levu sa ikuri ga ni tukutuku e a vakaraitaki tiko ena vica na macawa sa oti, baleta na nodra ivotavota na cauravou. Eratou a lai qito na noda cauravou ena ikaono ni Julai, ka ratou sota kina kei na timi ni Georgia. Ni oti ratou qai mai sota kei na timi ni All Blacks. Ena gauna e vakayacori tiko kina na qito ruarua oqo, sa sega tu na veidinadinati me baleta na kedratou isau na cauravou. Se lako tiko na veitarogi vata kei na veivaqaqai ena tikina oqo kei na Fiji Rugby Union me baleta na veika vakailavo e yalataki vei ira na noda cauravou. Ki na veiyasai vuravura, sa kaukauwa sara tiko na veivosaki kei na veitalanoa ni vunau ni veidigidigi mai Mereke ena gauna oqo. Ena nodra itukutuku eso era tu ena veisoqosoqo vakapolitiki kei na vanua era dui totaka. E vakaraitaki mai ni dua na marama e a toka ena ito ni Republican, sa laki veitokoni tale mai qo vei Kamala Harris na ivukevuke ni peresitedi, ka mata tale ga ena veidigidigi qo mai na Republican vata kei na Democrats, kei na veidigidigi ena vakayacori ena vula ka tu mai. Kaukauwa sara tiko na veivosaki. Ia e vakaraitaka tale ga mai o Donald Trump, peresitedi vakacegu, ka tu tale tiko ga ena Republican me baleta na veidigidigi ena vula mai qo. E kaya ni vakadiloya vakalevu na veiqaravi kei na nodrau ituvatuva na peresitedi kei na ivukevuke ni peresitedi ni oti na cagilaba ka ravuravu ena macawa sa oti o Hurricane Helene. E vakaraitaka tiko o Donald Trump e sakasaka ka sakubeta na nodrau ituvatuva ni veiqaravi na lewe rua oqo, me baleta na cagilaba. Ia ki na draki. Draki me yacova na noda vanua ena bogi levu edaidai, sega soti ni veisau vakalevu. E koto e dua na ivakatakilakila ni draki suasua, ka na rawa ni vakavuna tiko na tau ni uca ena tokalau ni noda veiyanuyanu mai Viti, ka vaka kina ena noda vanua kei na veibaravi eso ena ceva kei Viti Levu. Ena vua Suva, Nausori, na Vualiku kei Tailevu, Serua vata kei Namosi, yaco tiko yani ki Naitasiri, oka kina na yasana o Ra me tekivu mai Rakiraki, na yasana o Bua ki na ceva, na yasana o Macuata ki na tokalau, na yasana o Cakaudrove ki na kena veiyanuyanu, mai Naqelelevu, Cikobia, vaka kina mai Taveuni, Laucala vata kei Yacata. E vakaraitaki mai ni da donuya tale tiko ga na draki vata ga eda donumaka na noa, na seuseuwa na wasawasa, rawa ni bula sara tiko na cagi tokalau ena so na gauna, ka vakilai tale tiko ga na tau ni uca ena yakavi. Ena seuaua na wasawasa, sega ni veisau na matanicagi, rawa ni kurukuru na vanua ka tau vagauna na uca. Qori na itukutuku ni draki, na itukutuku ni qito, na itukutuku ena veiyasai vuravura kei na itukutuku ena noda vanua. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Era ulele ina boto. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauceni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo, kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. O Vadravadra kei Sasa e toka e loma na koro e rua, o na tale cake o Sarokoba. Waikoula kei Tavua. Bula vinaka Temalesi Mataiasi, bula vinaka, rau gade tiko mai koronivuli Lelean Memorial, rau gade tiko beka ena mua ni macawa oqo. Vakanuinui vinaka. Apisai Mocu Nabitu, nanuma tiko mai me bau dua tu na nona veivotai vei Ame Baleitavua Raratabu. Sega ni macala o koya oqo ga dau tiko ga i Raiwaqa, se sa dua tani tale. Bula vinaka mataqali, Jerry Veisa, Kitione Dulakibatiki, Isikeli Nagagavoka, eratou veiqaravi tiko ena yasana o Cakaudrove kei Macuata. Ni bula vinaka, bula vinaka Tukoli Dravikula, bula vinaka mataqali, se baci Dere Bay Resort tale qo mai Koro, bau nanumi tale tu ga mai ena sere. Vinaka vakalevu na veinanumi mai Tukoli, vinaka vakalevu Mesulame Bose Naivalu. Bula maleka mataqali, me qai nanumi tu ga na lewe ni koro na Toaika e Naitasiri, sega ni guilecavi kina na turaga na italatala qase mai Koro, na italatala qase Josefa Tiko Natabua. Turaga mataqali, vinaka vakalevu sara turaga mataqali, turaga na italatala, qo ga i Shepparton mai Australia. Bula vinaka Ana Vula, ke o sema tiko mai ena siga levu edaidai ena Radio Bula Duavata San Francisco. Qo na kena ivakalagau ena siga levu edaidai vata kei Freddy Narabe. Tola vinariki. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Bailey Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. Maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo, kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Rauta sala tini mada. Teba mai ki vale ka ni sa mataka. Duri tu mai yavu ni marama. Eli na na imatau ka noda isele kapa. Ai mavia tu roai katakata. Eli na na imatau ka noda isele kapa. Ai mavia tu roai katakata. Eli na na imatau ka noda isele kapa. Ai mavia tu roai katakata. Oya na ligana imatau na isele kava, ligana imawi na kurawai katakata, rerevaki, qai siga Vakarauwai tale mai Viti. Ni bula vinaka na wekada ni vakarorogo tiko mai, e sa vo toka e 28 na miniti me 1 na kaloko mai Viti, ena noda gauna i ke Santa Rosa, sa vo e 28 na miniti me 6 na kaloko ena yakavi ni siga Vakaraubuka. Eda vakabula tale ga vei na italatala Lal Mohammed. Sa levu era sa vinakata ga me ra sa vodo, me ra sa qaravi tiko ga, ra vakani, ra vagunuvi, ra vakasulumi, ke ra qai veitosoyaki, me ra sa vodo sara tiko ga ena Pajero. Qo na itukutuku nei na italatala Lal Mohammed. Teitei, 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 rawa tiko na ilavo. Lavo cava? Sa dravudravua tiko, rakiraki, ia sa rawa tiko na ilavo, sa saumi tiko na ka e lavaki mai. Sega ni dabe welewele tu. So ga, so vei keda qo eda sa via qaravi tu ga, qaravi tiko ga. Teitei mada. Tei mada dua i loma ni nomu, dua na loga ni nomu tavioka, na dalo. Au vakavinaka vei noqu vakatawa, sa teitei rawa tiko, keitou sa tea tiko so na uvi. A rawa tiko so na uvi. E rawa tiko so na dalo. E 150 na dalo keitou sa tea rawa tiko. Me na cava? Me tou keitou vavarau tiko ena bose ni yabaki o Dudley. E na vavavarau. Kua ni vavarau tiko ni caka tiko e dua na ka ni mataka. Vavarau me vavarau vinaka. Na history ni lotu. Lesuva tale na ka makawa, ke ka e vinaka, dou taura mai. Vakalesuya mai na ka ya. O ira na qase era lako, era buno, era taubale, era kosova na wai, era cabeta na ulunivanua. Keda qo, via tiko na Pajero. A rau mai levu tiko na kete. A lele mada na Pajero. Lako ga dua tabacakacaka, dua ga na ka. Voli mada dua na lori veitalatala. O cei iko, kua ni volia dua na lori kerekere. Laivi ira na talatala me cakacaka. Laivi ira na talatala, qo na vakalesuya tale mai na image ni lotu Wesele. Ka dina. Ka dina sara na talatala, vakalesuya tale mai. Sa rauta na vodo lori, teitei mada, taubale, cabe siro, takosova na uciwai, qalo yani, qalo mai. Vakavinavinaka vakalevu vei na italatala Lal Mohammed ena nona itukutuku ena siga Vakarauwai edaidai mai Viti, e yakavi tiko ni Vakaraubuka qo e Santa Rosa. Qo na kena ivakalagau. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o ga gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Na italanoa ni noqu koro kei vei iratou na Kabu kei na Liwaliwa. Matasere mai Naitasiri, totoka vakaoti da rogoca toka nodra vakayatuyatu. Era vakacavuta toka ga ena vosa vakanodra. Bula vinaka Tui Bau, Matthew Lagelage Ivalu. Bula vinaka mataqali, qo ga i Melbourne, e Victoria. Isa, vinaka vakalevu. Tukoli, Tukoli, bula. Io, io, sa lako oti yani na sere kei koro. Vakayadra tiko yani vei Jovesa Vakalagilagi, Taisiti, Mati Semanoa tiko e i Vuaki, i na yatu Yasawa. Cola vina, cola vina me koro Tuilagi, cola vina Te, cola vina e Tavewa. E Launobo toka e Nauvi. Sa du. Na vota i Nobotona Sereiva, Mereani Samo Sewa, qai Jovesa Sadrata Sewa. Kemuni na turaga kei na marama, e vosa sara tiko ga mai vakaneimami na turaga oqo. E kaya tiko mai ratou tei uvi tiko ena siga levu edaidai. Sa vakavinavinaka vakalevu da rogoca na itukutuku oya. Teitei, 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 dau kaya tiko na italatala Lal Mohammed. Amani Sorokoverata, Sue. Rogoca mada na vakasigalevu oqo. Na vakasigalevu ko. Na sulua, e vakalolovinaka sara ga. Wili. Ia, vinaka da mai rogoca, vinaka vakalevu Amani, vinaka vakalevu dua na veinumi. Vinaka vakalevu na veinumi. Tukoli Dravikula, vinaka tiko na otela, vinaka vakalevu. Na bau nanumi tu kina na kena manidia, Salanieta vata kei makubuna na gone i Natewa, Vanua Levu, o Joana. Vinaka vakalevu Lomsi. Baci tiko qo Lomsi, rairai dua na itukutuku vei na italatala. Dina taucoko na italatala Lal Mohammed. Vinaka vakalevu Lomsi Tavaga. Na italatala Lal Mohammed, vinaka vakalevu. Gone ni Rewa, ni sa bula vinaka kemuni. Isa, sa rauta mo ni leca tiko ena noda vanua. Vakanuinui vinaka tu yani kei na iloloma bibi ki Mereke. Oi, vinaka vakalevu kemuni, loloma tale tu ga yani na Tebara, nuitaki ni o ni bulabula vinaka. Kalougata na siga nikua. Jim tiko i Suva, ara na yadra, ara na yadra, qai bau nanumi tale tu ga na siga levu edaidai, na vuvale na Waqa ni Toga, mai Vitawa, Rakiraki mai Ra. Veinanumi tiko yani, o ratou na wekamuni o Inia, vata kei Buleka. Ka vakabibi vei iratou na lewe ni vuvale. Jim tiko i Suva, vinaka vakalevu sara na veinanumi tiko mai na siga levu edaidai. Vata kei gone ni Rewa, sega ni basika mai na yacana, e sa rauta oya. Na gone ga mai na Tebara, e Siliwa Cala. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai na siga levu edaidai. Na Sota Tawalokuci, na kena italanoa vei iratou na Cagi Cowiri kei Aotea. Sota Tawalokuci, sa. Ka nanumi tu ni sota, tawa lokuci dina sara. Ni moce i sa tavalequ, ko loma e tawa yalani, viriyawa tu ko totoya, oya sa loloma yani. Ni moce i sa tavalequ, ko loma e tawa yalani, viriyawa tu ko totoya, oya sa loloma yani. Viriyawa tu ko totoya, oya sa loloma yani. Totoka na domodratou na matailawalawa oqo, e dua na matasere vou, e vakacakacakai koya tiko oqo ena buturara ni kakaburaki ena noda vanua mai Viti, na Cagicowiri kei Aotea, ena sota tawa lokuci. Dou vakarogoca toka vakamalua na italanoa oqo e baleta na vuaka, e. O ratou na mai soli tukutuku oqo, e cala na ivakavuvuli e soli vei iratou. Sa vakavuna na qaciqacia. Ia ni sa lai rogoci ena mataveilewai eratou qai bula. O liuliu ni yavusa sa qai kau mai me mai lewai, me totogitaki kina. Da vakarorogo mada vei Una Mateiwai. Dua na kisi keitou a lai qarava. E tolu na cauravou ratou kabata dua na bai ni vuaka, ratou vakamatea na vuaka. Kaci toka yani o taukei ni vuaka. Kemudou kila qori noqu vuaka? Tiko lo, iko sega ni kai vanua oqo. Kemudou kila ni cala na ka dou cakava? Tiko lo, sega ni lewa. Sa kacivi na kisi. Soli mai vei au na kisi, au sega ni kila, au a sega ni tu vei au na list nodratou kisi. Ka ga au kaya vei iratou, boys, mai. Dou kila ni cala? Sega, keitou sega ni cala. Ke lako i loma ya, duri na matai marama ni lewa, vosa vavinaka, kua ni o rai sobu, kua ni o mila ulu, baleta o koya na rawa ni tauca vakalialia mai na itotogi. Tukuna na ka dina. Au a sega ni namaka na ka ratou a lai kaya e loma. Sa duri o matai. Vakamacalataka na cava dou vakamatea kina na vuaka. O yau na luve ni tui. Noqu tutu na tui ni vanua oqo. Au lewa na vuaka, au lewai koya. O koya e sega ni kai vanua oqo, o koya e vakawati ga mai ke. Lako na kena karua. Vakamacalataka na cava vakamatea kina na vuaka. Ka ko noqu ratu e gone vei nona ratu ko e vosa oti ya. E au na kai vanua oqo, au lewa. A qai yani o kena katolu. Sa sega na lewe ni vua, vosa vavinaka, kua ni cuva sobu. Ka ko yau noqu nana na ganedrau nodrau ratu. O yau vasuturaga i koro oqo. Kena balebale ya na ka kece au tara, e warai ni dua e rawa ni vosa kina. Na lawa e cici ga nona cici. Law is law. Ni o tara vakatawa dodonu e dua na iyaya e sega ni nomu, ra charge tu kina oqo na luveda. Offence of theft takes and carries away without the owner's consent, 9 to 15 years imprisonment. Veitataunaki kina vei kedatou, ia na siga oya na itotogi a qai tau vei tui, vei liuliu ni yavusa. Baleta ni a warai ni vakavulici iratou, ke o turaga mo vakaturaga. Turaga e warai ni tukutukuni koya, e warai ni dokadoka. Turaga e maroroya na tamata vulagi, e maroroya na iyau ni vanua. Na ivakavuvuli ya, ya na nona dodonu o gone me vakavulici vakadodonu. E drau tiko na dodonu nei gone. E sega ni dua na nona dodonu e tu i kea, o koya me lewai koya vakataki koya. O koya ni curu ina matamata ni koronivuli, align his hundreds of rights to the 100 school rules. Ni curu i loma ni koro, align taka na nona dodonu ki na lawa ni koro. Ni curu ki valenilotu, align taka na nona dodonu ki na lawa ni lotu. Sa dui tu ga na lawa, sa dui tu ga na kena ivakarau. Leqa ni butako vuaka, sega ni galala kina iliuliu ni yavusa, eratou galala na gone. Qai laki kau mai, qaqauraki mai na iliuliu ni yavusa, na turaga na tui, mai cola na kedratou itotogi. Mua ni macawa da cabeta toka oqo, da vakavinavinaka ni ra maroroi tiko na luveda ena ivakavuvuli vinaka ka dodonu me ra kune kalougata kina. Sa 1 na kaloko. Na itukutuku ena noda vanua. e dua na gasau kuro vanataki e a lutu ena wasa Pasifika, ka vakurabuitaka na Prime Minister o Sitiveni Rabuka ni a sega ni kila se a bau siqema ni na rawa ni yaco vaka kina. Na gasau uluto oqo e vanataki mai China, qai vukaca mai e ono na iwasewase ni noda wasawasa ena Pasifika, ka qai mai lutu sara ena wasa Pasifika, vakurabuitaki vei Prime Minister Sitiveni Rabuka, baleta rau se qai veivosaki oti sara tiko ga kei na peresitedi mai China, o Xi Jinping, me baleta sara ga na tiko veisaututaki e wasawasa. E vakaraitaka na Prime Minister o Rabuka ni kidacalataka na itukutuku oqo, ni nona vuka mai e dua na gasau kuro me vukaca e 11,000 na kilomita e maliwa lala, me qai lutu sara ena Pasifika. Sa qai basika mai muri na kena itukutuku ni sa yaco na vakatataro, ratou sa qai tukuna mai China, o ratou a vanataka mai na gasau vuka ya, baleta ni yaco tiko na nodrau vakatovotovo ivalu vata kei Rusia. E vakaraitaki mai Beijing, mai China, ni ena vakatovotovo oqo e vakayagataki tiko kina e so na gasau mate, ka dua vei ira oqo na ulutoa e a vuka mai ena gasau kuro oqo, e sega ni bula. E gasau kuro mate kei na ulutoa e vukataka tiko mai. Ia, na tikina e kurabuitaki ni a sega ni bau dua na kena itukutuku. Eratou kidacalataka tale ga mai China ni sa mai lutu ena Pasifika. E a sa vakaraitaka oti ena matabose kei vuravura na UN ena nodra veivosaki ena dua na gauna lekaleka ga se qai oti oqo, ni a lai vosa kina na noda peresitedi, Turaga Tui Macuata, o Ratu Wiliame Katonivere, ka laki vakaraitaka kina ni dodonu meda maroroya na tiko veisaututaki, ka kakua na veikalawaci baleta na iyaragi e tiko vei ira eso ka sega vei ira na kena vo. E dua na vanua e dodonu me maroroi kina na veisaututaki e wasawasa, sa i koya na wasa Pasifika. E kaya na noda peresitedi ni sega ni kena ibalebale ya ni ra rawa ni vakacola sau kina na veimatanitu kaukauwa ena veiyasai vuravura me vakayagataka na Pasifika me nodra buturara ni vakatovotovo. Ena veilewai a sa rogoci oti ena macawa oqo, eratou sa balemauti kina na vunilawa vakacegu, Aiyaz Sayed-Khaiyum, Shahnaz Vaz, e dua na vakailesilesi liu ena Fiji Link, vata kei na dua tale ga na vakailesilesi liu ena Fiji Airways. Eratou veilewaitaki tiko oqo me baleta na iyaragi eratou a vakavodoka ena waqavuka ena dua na ilakolako mai Suva ki Labasa, ka lako kina na minisita na vunilawa ena gauna oya, o Sayed-Khaiyum, vata kei iratou na nona yadra, o ratou mai na mataivalu ni noda vanua eratou kauta tiko na iyaragi, na nodratou iyaragi ni yadra, ka ratou a kauta vata ena ilakolako ya. Sa qai vaqaqai mai baleta ni sega ni dua na kena veivakadonui vakamatanitu me kau na iyaragi ena waqavuka oya. Na veilewai oqo e yaco tiko mai Nadi, ka qarava tiko na turaga ni lewa o Semi Babitu. Sa mani belemauti na kisi oqo, eratou ya 10,000 na dola na belemauti me ratou rawa ni qai basika tale mai ena vula ka tu mai, na vula o Noveba. E vakabauti ni na qai vakuri tale kina na kisi, Noveba na ika14 ni siga, me na lai rogoci kina ena mataveilewai. E levu sara na cala eratou sa beitaki kina na vunilawa vakacegu Aiyaz Sayed-Khaiyum. E lewai tiko oqo ena 44 taucoko na kisi ni veilewai. E vaka kina vei rau na rua na kena vo eratou veilewaitaki vata tiko e baleta na cala ni kau iyaragi ena waqavuka. Ia e vakaraitaki mai ni sa vesu na nodratou ivolatara ni veitosoyaki, eratou sa sauma na belemauti ya 10,000 na dola e dua, me ratou na qai basika ena vula ka tu mai ena mataveilewai. Ki na itukutuku ni qito, e dua tale na itukutuku sa baci vakaraitaka mai qo o Waisea Nayacalevu, na kavetani ni noda timi ni Viti ena yabaki sa oti, me baleta na veiqaravi ni Fiji Rugby Union. E kaya na veitalanoa eda vakayacora tiko oqo me baleta nodra ivotavota na cauravou ena yabaki sa oti, e sega ga ni ka ni yabaki sa oti. Na isoqosoqo ni rakavi e Viti na Fiji Rugby Union sa dau vakayacora vakavuqa na nona sega ni maroroya na veiyalayalati e vakayacora kei ira na dauqito. E a vosa tiko mai o Nayacalevu baleta na itukutuku nei Jese Saukuru, na minisita ni tabagone kei na qito, nona soli itukutuku ena palimedi ena macawa oqo. Kaya o Nayacalevu, e sega ni qai wale ga oqo na leqa sa tiko ena Fiji Rugby Union, sa leqa makawa sara. Ia e vakaraitaka mai ni taroga tiko se vakaivei na veiqaravi ni Fiji Rugby Union ena veigauna mai muri. Na nodratou qio sotasota tiko mada ga oqo na Fiji Water Flying Fijians, ratou lai qito i San Diego, na sota kei na All Blacks. Eratou a qito mai Georgia, ka ratou qito ena veivanua tale eso me yacova mai na macawa rua sa oti. Eratou laki qaqa tale ena sotasota mai Osaka, mai Japani, ena Pacific Nations Cup. Na sotasota kece oqo era se bera tu ni taura kina na nodra ivotavota na noda cauravou. Kaya o Nayacalevu, oqo e sega ni tukutuku vou ena Fiji Rugby Union. Vou beka ni da qai rogoca wale ga oqo, ia sa vakayacori makawa tiko mai. Ki na veiyasai vuravura, e vakaraitaka mai ena itukutuku mai Mereke ni katakata cake sara tiko na vunau ni veidigidigi kei na veisavosa mai Mereke ena gauna oqo, ni sa voleka tiko mai na veidigidigi. E vakaraitaka e dua ka lewe tu e liu ni Republican, o Liz Cheney, ni sa laki vakalelewa tale mai o koya vei iratou na Democrats. Sa lade ki yasana kadua, sa qai lai vakalelewa tiko mai me baleta na veiqaravi nei Donald Trump vata kei na itukutuku e kaburaka wavoki tiko mai Mereke ena vunau ni veidigidigi. E vakalelewa tale tiko ga o Donald Trump me baleta na veiqaravi e vakayacori tiko ena vakacoko ni Hurricane Helene ena macawa sa oti, ka laba mai Mereke levu sara kina na vakacaca. Ia e kaya o Donald Trump e yakusurasura na nodrau veiqaravi na peresitedi kei na ivukevuke ni peresitedi. Ki na draki. Me yacova na bogi levu edaidai, ena dei tiko ga na ituvaki ni draki eda sota kaya tiko oqo, tunumaka sara ena so na gauna. Ia e dua na ivakatakilakila ni draki suasua sa koto volekati keda mai Viti, ka nuitaki ni da na qai qaqarauni kina, uku vata kaya toka na kena loaloa na taunauca ena yakavi, rawa ni kurukuru na vanua. Ka na dei koto na ituvaki ni draki oqo me yacova na siga ni mataka ena ceva kei Viti Levu, ena vua Suva kei Nausori, e vaka kina ena vualiku kei Tailevu, ena yasana o Ra me tekivu yani Rakiraki, na yasana o Naitasiri kei na yasana o Namosi. E vakaraitaki tiko mai ni e dei koto na ituvaki ni draki edaidai, ena rawa ni qai tau vagauna na uca ena yakavi, ka na kurukuru tale ga na vanua. Se uaua na wasawasa, ena liwa koto na tokalau cevaceva ena noda veibaravi. Vaiaksia malelei ko gagaci pora tokoa ne atumote rotuam. E vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai na wekada mai Rotuma, ni bula vinaka mai Ahau, na itikotiko ni matanitu. E sega ni veisau na draki edaidai kei na siga ni mataka. Sa i koya oqori na itukutuku ni draki, na itukutuku ena veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito kei na itukutuku ena noda vanua. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. salusalu. Dau lutu a marau, sa idivi ni yaloka ni matamu, roka damunu. Erau tautauvata wale tu a se, o maula lele i barani savu. Na isa mai Idia noqu dina meu talanoataka. Rau tautauvata wale kuni yavu qai tubu tu e baba. E tubu a loaloa, qai tauva mai cake a delana, siro sobu. Au taubale vakarua kunia, talei ni sa taravu wawa ana. Na isa mai Idia noqu dina meu talanoataka. Rau tautauvata wale kuni yavu qai tubu tu e baba. E tubu a loaloa, qai tauva mai cake a delana, siro sobu. Au taubale vakarua kunia, talei ni sa taravu wawa ana. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 98 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko vei iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916 349 6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa kei na nomu mata ni katuba. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. A veisureti raraba vei kemuni na mataveiwekani, o ni nanuma tiko mo ni gole yani me da laki duavata ena marautaki ni tugalala nei Viti na Fiji Day ena mua ni macawa sa lokuci tiko. Eratou cicivaka na Ono Foundation USA, ka na vakayacori ena Vakaraubuka, ena ika11 ni siga kei na ika12, ena vakayacori tiko kina na soqo oqo, ena Sonoma County Fairgrounds e Santa Rosa. Sa vo toka na vakatunuloa, e vo tiko na vakatunuloa vei kemuni na wekada o ni vinakata, e 700 na dola dua, e sega ni volitaki kina na kakana qai vakavo, kevaka o ni laki veivosakitaka mai na veivakadonui ni tabana ni bula, Department of Health Services, ena vanua e caka kina na soqo. Ena Sonoma County, ena talevoni 707 565 6565. E rawa ni o ni veitaratara yani kei iratou na kena vakailesilesi, Apenisa Naitini, ena 714 702 2044. Se na email, fijidayusa@yahoo.com. me baleta na kena itukutuku matailalai. Eratou na tiko tale ga kina na tabana ni musu ilavo ni matanitu mai Viti, na Fiji National Provident Fund, na kabani ni vakau itukutuku na Digicel, na matabose ni qele maroroi iTaukei Land Trust Board, Unit Trust of Fiji, Soleil Fintech, Fiji Trade Commission, vata kei na Fijian Holdings Unit Trust. Eratou na qai tiko tale ga yani kina na Ministry ni Qele ni matanitu. Sa kerei mo ni qai veitukutukunitaka yani. Veisureti raraba ni Fiji Runway Resort Gala, ena Vakarauwai na Okotova na ika-26 ni siga, mai na 5 ki na 11 ena yakavi, ena Carneros Resort and Spa. Ka nuitaki ni rawa ni o ni na tiko kina. O koya e tiko ena 4948 Sonoma Highway, Napa. Na icurucuru e 145 na dola dua, e oka kina na ivakayakavi, e tolu na itabakana ena ivakayakavi qo, kei na gunu, dua na aua, e soli tiko meda vakaraitaka kina na totolo kei na kaukauwa ni noda gunu ni sa soli mai na galala. Na isulusulu, koya ga e o ni kila ni veiganiti kei na soqo. E veitokoni tiko kina na Tourism Fiji, kei na Radio Bula Duavata. Ni vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemuni na nanuma mo ni lako yani ena katalau masumasu ni ANCF Cell Group 2, ena ika-8 ni siga ni vula o Okotova, ena 1315 Pacific Avenue, e Santa Rosa, California, 95444, mai na 6 na kaloko ki na 8 na kaloko ena mataka, me baleta na nomuni kumuni ilavo ni lakolako mo ni lai sarava tale mada na waqa nei Noa. Oqori na irogo mai na vale ni soqo. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Noqu siko vakalekaleka, sa lomaqu meu bau sereka. Marau ni mai taleva, e vanua balavu e maleka. Mataka vo ni siga vo Kelulu, ina waqavuka meu curu. Lomani tawaca meu tubu, e sa biu tu ko luvuluvu. Lewe ni lakolako meu cavuta, fane kese kese kona ia. Bawara i loa kei Tumucu, vale kei manu o Sifani. Kele na walu a kaloko, mani lori sa vakavulu. Koro ko mavana sa kilia, delana keitou kilikina. Ko delana sa makusa, ni keitou yaco yani kina. Vakarau na ikatalau, ikamiti kei na urau. Yavusa na litu a curuma, ai sevusevu vei Tui Kovuca. Nukuluve sa vakavodo, Yacea sa mua tu a soko. Ai sevusevu vei Tui Munia, era mai vakadonuya. Utulei tubu tu ki lagi, koro ko Yacea sa saravi. Vakaciri loloma tu a dragi, Nukuluve soro sila yani. Iko bia au tadrava yani, na yavu E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Talanoataka mada na noqu biuti neitou, meu sa gole sobu yani ki na Bukalou. Levu ni mateni na kasou kei na qoqolou. Dau kedrai divi nodra vosavosa na bulou. Drau sa moce ko Akanisi kei Mala. Noqu iloloma isa lei mo drau iliga wale la. Drau sa moce ko Akanisi kei Mala. Noqu iloloma isa lei mo drau iliga wale la. Ni da dau sota mo ni dau matadredredre. Vovoleka ni mai kavorovoro me mea noqu kalele. Vacava mada na kemudrau munemuneke? Au na idiva isa lai yani me daru se veikeve. Drau sa moce ko Akanisi kei Mala. E talanoataka mada na nomu biuti neitou sa gole sobu tu ki na Bukalou. O drau sa moce koya Kanisi kei Ma Lala. Da vakavinavinaka ni da sa yacova mai na aua ni veiqaravi qo. Eda na vakarorogo kina, Lomsi, vakarorogo toka qo vei na italatala Lal Mohammed me baleta na soli ni katini. Levu na gauna da kaya ni sa sega na ilavo, ia e sega soti beka ni dina sara, e? Au vunautaka tiko ga na koya na tagane qo a lako tu. Vale tu nona iyau. Vale tu nona iyau ena kava vuravura. Levu vei keda qo sa levu tiko ga na noda vale tiko noda iyau. Qai tiko, tukuna tiko, sega na ilavo, sega na ilavo. Sega mada na ilavo me soli mada ena Siga Tabu. Me na cava? Dau voli yaqona tiko ga. 10 na dola, 20 na dola, 50 na dola. Lako tiko na gunugunu yaqona, gunugunu yaqona, na bogi kece. Na rawa mai vei na soli? Vosoti au. Ka dina qo, au sa sotava oti mai. A? Rawa ga na ilavo mai na voli yaqona, io na ilavo me soli ki vua na Kalou sa sega ni rawa tiko. Na tithe, na offering eda tukuna tiko, dua na katini, sega ni rawa tiko. Vosoti au, qori, nomudou. Io, vinaka, nomudou ya, noda kece, mai vei na italatala Lal Mohammed, sa sega tiko ni rawa na ikatini. Ia vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai ena siga levu edaidai. Levu e 15 na miniti me 2, eda rogoca kina na iulutaga ni tukutuku ena noda vanua mai Viti, baleta ni sa yakavi tiko oqo ni siga Vakaraubuka e Santa Rosa, e 23 na miniti me 7 na kaloko. Me soliga mai na ivotovoto. Da vakarorogo tale mada ena tabacakacaka ni ovisa na iotioti ni nodratou ivakasala ena sigalevu edaidai ni bera ni da na veitalatala ena 2 na kaloko, ena 7 na kaloko e Santa Rosa. O na italatala, sa oti, sa qai vo toka ga oqo o Unaisi Mateiwai. Na gauna keitou tara kina na fingerprint ni gone, that's the end of his future. Vaka ga na curu ina college ko e tiko na uluvatu. Baleta na gauna sa tauri kina nona fingerprint, ena lai fomu 6, fomu 7, o koya e pasi e rawata na maka ni pailate. Ni lai biubiu na nona koronivuli, ena sega ni dua na katuba e dola vei gone. Lako i valagi, vaqara cakacaka, ena sogo, sogo kece vua. Baleta? Dou kila? Tokoya na lesu tale mai me mai kauta yani na nona police clearance, that criminal record remains till death. Sega ni dua e bokoca. Tiko na nodatou rehabilitation report, kedatou sauma tale e 187 tiko vakacaca na kena isau. Me na vola mai na komisina ni ovisa, sa itovo vinaka, sa lewe ni vanua vinaka, sa tokona vakalevu na vanua, na lotu, na matanitu. But that rehabilitation report, pay difference, aside from your police clearance, ena qai soli after 20 years if the child does not reoffend. Kevaka e dua na lewe ni vanua a sega tale ni cala. Vica na veiyasai Viti, e so na turaga, so na marama, caka tiko na intake ni British Army, na US Navy, ra mai tagi tiko na itubutubu. Na luvequ sa veilewai oti, sa sogo makawa na kisi. Ia na cava e leqa? O kemudou sogota tiko nona qai warai. O ratou na embassy qori. E tiko ga na vetting team ni veivanua da apply kina. Bau lai raici ratou na vetting team, o ratou na cakava tiko na intake na ka ni British Army. Kaya ga o ratou, we only receive those with no police record. Era pasi tiko ena aptitude test, pasi vinaka na veitarogi, pasi na fitness level, ka kece e pasitaki. Lai lako mai na medical. Na iotioti ni ka ko na police clearance, ena sega ni boko. Sa saumi na faini vamataveilewai, lesu tale o gone lai vuli. Na ulu ni tukutuku ena noda vanua. E kidacala na Prime Minister Sitiveni Rabuka ni sa rogovaki mai e lutu e dua na gasau kuro vuka ena wasa Pasifika. Se qai oti toka ga na nodrau veitalanoa kei na iliuliu ni matanitu mai China, o Xi Jinping, sa lutu mai na gasau kuro ya e vukaca mai e 11,000 na kilomita. E takosova mai 11 na iyalayala ni wasawasa na noda vanua qai mai lutu ena wasa Pasifika. Eratou sa bele mauti na lewe tolu eratou a kau mai ena macawa oqo ena veilewai ka ratou a vaqaqai kina na vunilawa vakacegu Aiyaz Sayed-Khaiyum, Shanaaz Foos, vata kei na dua tale na vakailesilesi liu sa vakacegu ena Fiji Airways, e baleta na kena kau na iyaragi ena loma ni waqavuka ena dua na ilakolako mai Luvuluvu, Nausori ki Waiqele e Labasa. E a sega ni se kerei na veivakadonui ni matanitu me vakayacori na tikina oqo. E dau kena ivakarau me kerei na matanitu ena tabana ni vuka ena noda vanua kevaka e vinakati me kau na iyaragi ena waqavuka mai na dua na vanua ki na dua tale. Ena qito, e vakaraitaka tale e dua na itukutuku ena macawa oqo o Nayacalevu, Waisea Nayacalevu, na kavetani vakacegu ni noda timi ni valataki vanua na Fiji Water Flying Fijians, ka kaya, koya na leqa da veitalanoataka tiko baleta nodra ivotavota na cauravou, e sega ni leqa vou. Sa leqa makawa ena Fiji Rugby Union. E vosa tiko mai oqo o Nayacalevu ni a rogoca na ivakamacala nei Jese Saukuru, na minisita ni tabagone kei na qito ena palimedi ena macawa oqo. E kaya oqo na leqa makawa, e sega ni dua na leqa vou, sa dede. Ena yabaki wale mada ga oqo, eratou a vakila tiko ni oti na qito mai Georgia, eratou a lai sota i San Diego kei na timi ni All Blacks. Ratou goleva tale e vica na qito, o koya qai mai cava toka oqo ena valataki ni Pacific Nations Cup. Rau a qai lai fainala kina kei Japani. mai Osaka, ka qaqa kina na noda timi. Ena loma ni gauna taucoko ni qito e vakayacori tiko oqo, era sega ni taura tiko kina na nodra ivotavota na cauravou. Sa veivosaki tiko o Mick Byrne, na dauveivakatavulici ni noda timi na Fiji Water Flying Fijians, kei iratou na lewe tolu na cauravou eratou tiko oqo mai Niusiladi, eratou sema vakavinaka tu ena noda vanua, de rawa ni ratou na mai qito. Eratou sa vakaraitaka ni ratou makutu me ratou sa curu mai ena Swire Shipping Fijian Drua ena sotasota ena yabaki vou. Ia, eratou se vauci tu ena nodratou konitaraki ena nodratou veiyalayalati ni qito kei na matanitu o Niusiladi vata kei na timi ni Niusiladi na All Blacks. Oqo ratou na cauravou oqo, eratou sa bau vakaraitaki iratou vinaka toka ena buturara ni qito mai Niusiladi, o Tavatavanawai, Timoci Tavatavanawai, vata kei Nipkins Ratumaitavuki, e vaka kina o John Nareki, eratou sema kece tiko ena timi ni Otago Highlanders, ena sotasota oqo ni Pacific Nations, ka nanumi kevaka eratou a galala mai na nodratou veiyalayalati mai Niusiladi, ke ratou sa na rawa ni lako tale ga mai me ratou mai qito ena Drua. Ena veiyasai vuravura, sa katakata sara tiko na vunau ni veidigidigi mai Mereke, vei rau na isoqosoqo vakapolitiki lelevu e rua, na Republicans ka tu tiko kina o Donald Trump vata kei iratou na Democrats, e matataki iratou tiko mai na ivukevuke ni peresitedi mai Mereke ena gauna oqo, Kamala Harris. Ia ena dua na itukutuku ena macawa oqo, vakalelewa vakaca sara o Donald Trump ena nodrau veiqaravi ni vakacoko na peresitedi vata kei na ivukevuke ni peresitedi e kaya ni yakusurasura, sega ni na vinaka vei ira na lewe ni vanua na nodrau veiqaravi me baleta na vakacoko. Na draki. E daumaka toka na draki ena noda vanua, tunumaka na draki. Ia e vakaraitaki mai ni na sega ni veisau vakalevu sara na kena ituvaki. E rawa ni tau na uca ena noda vanua ena yakavi, rawa ni tau bi sara. Na kurukuru na vanua se uaua na wasawasa, tadrava toka na noda veibaravi na gauna oqo na tokalau kei na tokalau cevaceva, se uaua na wasawasa. Dei koto na ituvaki ni draki edaidai me yacova na siga ni mataka. Sa i koya oqori na draki, na itukutuku ni qito, na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. loloma ki na dela ni yavu. O na lidi koro tubu mai ra. Au kila ni ko na laki veisau. Nomu qito ko na bula marau. Au kila ni ko na laki veisau. Nomu qito ko na bula marau. Noqu bula ko a tu vakatagane, au sega sara ga ni kauwaitaka tu na mate. Na italanoa kei Joe Malimali mai Nalidi, na Korotubu mai Ra. Ni bula vinaka na wekada o ni sema tiko mai, au sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Daumaka tiko na draki ena gauna oqo, dina ni na rawa ni uku na loaloa me tau na uca. Eda sa nuitaka tiko na draki vinaka, meda qarava rawa kina na ilesilesi, na itavi eso eda nanuma meda qarava ena mua ni macawa oqo. Keirau sa na tatau eke, keirau sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni, vinaka vakalevu na veitokani, ni kalougata, meda na qai sota ena macawa ka tu mai. Ni sa moce. Nodaru veitalatala, au mai duri taudua tu ka lako. Ni kai au na rarawa, ena levu ga ni vakanananu. Au a sega ni kila, sega na cava me yaco na sota tale. Ko na dei e lomaqu, ko nanumi nomu veiqaqani masu. Au kania tu na wai ni mataqu, e veisiga kece ni ko yali. Ni mateda vakalevu na yaloqu, meu raici iko tale Daulomani. Ena caka vakacava, ni tawasei kedaru na wasawasa. Na ivola kei na masu, me vakadei ni nodaru yalayala. Kua sara ni nanuma, ni na guilecavi iko vakadua. Isa na kemu itaba, e vu ni koto ena boto ni utomu. Au na dina vei iko, me vaka na nomu vosa ni tatau. Mo yalovi na kasana, kua ga ni lai guilecavi au. Au kania tu na wai ni mataqu, e veisiga kece ni ko yali. Rui mateda vakalevu na yalo, meu raici iko tale Daulomani. Ena caka vakacava, ni tawasei kedaru na wasawasa. Na ivola kei na masu, me vakadei ni nodaru yalayala. Au na cava sara beka, sa na yaco na veikune tale. noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.